44 minute le ua tea nei le itula e 6. Maleifua mai o le tatou atunuu i faguga lelei o lenei taeao fou. Manatu o lea ua ae i papa laulelei le tusaga ina ua tuanai le galutui. Maua lo outou soifua laulelei, maua so matou ola. Ia lea ua tatou laulua fesilafai i le pue o manu i lenei taeao fou. Ia a ua faafofoga maua lo tatou atunuu ia i le feau faamanatu o le talalelei e pei ona tapena i ai lo tatou tofi i lenei taeao. Ofo alofa atu ai i le maualuga o Samoa ua maimoaina le tautua a le EFKS TV, ia lea foi ua maselu atu ma le susuga Semau, ia aua le faatautaiga o le tatou kalaba i lenei taeao. Malo le soifua manuia Semau. Ia, malo le Alausu Tapuala. Ia, e ofo alofa ma faatalofa atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu. Po o fea lava le tafa o lenei lalolagi o lo o e maimoa mai ai, ia, faatalofa atu. Ia, pei ona saunoa Tapuala, e momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga i le tatou tofi. Ia, o le susuga i le Aoao Fesoasoani ia Aitutu Toetu, o le EFKS i Sogi. Ia, ma le feau momoli i lenei taeao, fai le mea e gata ai le mafai. Ia, manaia foi e amata ia ta feau ma ta galuega o lenei aso, ia fai lava le mea e gata ai lo ta mafai ma lo ta iloa, a ia maua ai lava se viiga o le Atua. Lona uiga o le le a lou toe malosi na i ai i lenei aso. O le taua i lou talitonuga o le faamanatu o le tofi, o oe lena o le a tau nofo e le faigaluega i lenei taeao. Ioe. Toe tulai tasi mai. Tulai tasi. Le a le mea e te mafai i lou malosi i lenei aso, faatili foe ma le ae pe upu a le atunuu. E foi a faapea ua na ua e faia le mea e gata ai lou mafai, ia, e leai sou toe sau e toe tomu mulimuli. Ioe. Ia, aua e leaga le mea lea o le sau mai se aga iloa ake a, iloa ake a. Leai. A faapea na tuu uma i ai lou iloa, ia, ma le mafai, ia, e leai lava se mea. O lau ua oo i le mea e gata ai lou, lou malosi. Ioe. Manaia, faafetai i le tatou tofi i lenei taeao. Ia, aua le feau taumolimoli, ia, aua le faafofoga maua a lo tatou atunuu. Ofo alofa atu Samoa i lou maleifua mai i lenei taeao. Paia faale-talalelei, paia faale-Malo, paia faale-atunuu. Ia, manatu o le a nunu atu ia i le aufoe ma le aufoeloloa, ia faapea foi le aufaitaululu o le atunuu. E tau ia ina ma ofo alofa atu i lenei taeao. O le Aso Faraile le aso lenei. E, ia fai o le ua ifo le vaiaso ua oo i lona aso mulimuli a o lea e pei e faateteleina lo ta malosi. Ia, aua foi o le tala a le Tusi e faafouina le malosi o i latou e faatalitali i le Alii. Ia, faafetai. Afai la lena ua e tau le lava, se i toe siaki. Se i toe siaki. Toe siaki po o le mea o sao le. Ae faamalo atu ia te oe lea ua mau mai e tatou faasalalauga i lenei taeao fou. Faatalofa atu i le motu tele i Salafai, ia faapea foi Manono ma Apolima, ia ma le motu i Tumua nei. Faatalofa atu i le motu o Salaia, Tutuila ma Manua, ia afe atu i Toelau, ia alu atu ai i ina i Hawai'i, ia alu ane i ina i Niu Sila ma Ausetalia, ia see atu i le Malo tele, fea lava le vaega o le lalolagi o lo o maua mai ia tatou faasalalauga, ia ma te ofo alofa atu i lenei taeao. Ou te le o iloa alii po o lelei mai le internet alii. Ia, lea ua lelei mai le internet. Ia, afai o lena ua e maua mai ia tatou faasalalauga, ma te ofo alofa atu i le taeao lenei o le Aso Faraile. Le aso lenei o le aso lona lua o le masina o Setema o lenei tausaga 2022. E le faamoemoe o le Aso Sa nei, lea ua vaavaai atu i le polokalame, ia, o le teuila o lenei tausaga, lea ua i totonu, ia, o le faamanatuina o le 60 tausaga talu ona tutoatasi lo tatou atunuu. Ia, e matau atu e pei o le Aso Sa nei e amata ai le sauniga lotu. Ia, ia e le gata la i le talaina o le lea faamoemoe e ala i le teuila, ia, a o le Aso Sa foi o le aso e faamanatuina ai le Talalelei. Talalelei, le taulaga o le Talalelei a le Ekalesia EFKS. Ia, ma o le Aso Sa foi o le aso o tamā na i le atunuu lea e pei o i ai Niu Sila ma Ausetalia. O le mea lea e i ai outou alii ua le iloga se aso e faamanatu ai le taua o outou. Ou te le iloa po o le aso tamā sao lea e faailoga i le vaega lea. Pei lava e tutusa ia Niu Sila ma Ausetalia ma le Ekalesia Metotisi i Samoa nei. Oh, oh. Aua e ese foi le latou aso. Aua e pei o le mea sa i ai e, ia ese foi Amerika Samoa ia ma Amerika. O le vaega lena o Iuni. O ia e le i faamanatua i le aso lea. Leai. O le mea lena lea e tau fai atu ai lau tala ia outou. O le aso a tina e tasi le lalolagi. O le loto tamaiti e tasi le lalolagi. Ae oo mai loa i tama, eseese loa i gama le lalolagi. Sa o la ua lea na oo le aso matou le aso sa tama Samoa lea na ou faamanuia atu le aso sa o le tama i lau susuga leaga la e ke i o la lona uiga e le i la e ke i Amerika i le taimi E te faamanuia atu ua leva ona pasi le aso sa tama Amerika. Ia ae faafetai foi i le alofa o le Alii. Ia ae sao ai lau saunoaga. E tele nai mea o lenei aso sa. Ia ae pei o le aso sa nei e amata ai foi le faamoemoe tele lena o le Malo ia mo le faamanatuina o le Tutoatasi. I lona vaiaso, ia, avatu foi fai se isi foi i Savaii. Le aso Lua. Le aso Lua. Ia, ma le tele o faafiafiaga ma faamoemoega o le agai i le atunuu i le vaiaso fou. Aua ne i e misia, aemaise lava oe lea e te i Samoa nei. O lea ua tatala ia avanoa, ia lea ua fetaui ma le tatalaga o le tatou matagi alalua Barclay Kuei, a. Afe ane i ai ma i ai lou aiga, ia, e faapena ona tatou faamanatuina faatasi le atoaga o le 60 tausaga o le tatou atunuu, ia ma le tele lava o faafiafiaga, ia o faleaiga, ia ma tulaga faapena o lea ua tapena, ia aua lea faamoemoe taua. Ae sili lava, ia maua lou fiafia. Aua e pei lava o le mea taua lea. Mea taua lea. Ae oe foi lena e te maimoa mai i atunuu e mamao, Afai o lena e te fuafua e te malaga mai, pei lava na ma faamanatu atu, tautuana lau test. Fai o lena e te malaga mai e taunuu mai nei Samoa lau faigamalaga, o le test le mea taua, ia aua e toe faafoi atu lava oe i nei i le atunuu na e malaga mai ai, pe afai e le faia la lea tulaga. Ia, mo i tatou lea e te fuafua e malaga mai, ia, mo Samoa nei. Ae mo oe lena e E le i oo lau plan pe le i faatulagaina sau fuafuaga e te malaga mai, taumafai fai sau malaga. O le matua, i le tulaga lea ua i ai Samoa i le taimi nei i le, aua le tapenaga a nuu ma alaalafaga i le, Maoae. Maoae, ua matuai atili ona toe faamatagofieina ia. Afai e uma le tausaga e te le i oo mai i Samoa, lona uiga e te le i uia le 2022. Ae o le matalatala lena. Tulaga o lo o i ai le matagofie o le tatou atunuu, e le gata i Tumua nei, ae faapea foi le motu tele i Salafai. I le tofa faataoto a le Malo, teuteuina o aai ma afioaga, aua le faamanatuina o le 60 tausaga. O le celebration lea, e tausaga atoa, e faatoa uma i le tausaga fou. E fai foi si matautia o lea mea. Tua, a, se foi, e matautia matuai manaia lenei fuafuaga. Ou te vaavaai atu i le tele o pisinisi ma kamupani, ia ua amata ona toe toe ola lauusiusi mai. Ua toe totogo ae tatou pufou, ia ina ua tatala borders. Ia, aemaise lava le vaega lea o turisi tafafao mai. Ioe. STA. Ia, faamalo atu ai i le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, ia aemaise o le Pulega ma le aufaigaluega, malo le galulue. Afe ane sa matala ia tatou lagolagosua, faafetai atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, malo i la outou galuega fai, manatu lava tou te le o faatafa pe tou te faavaivai, ia aua lava le puipuiga o lo tatou atunuu. Ona o lea foi ua amata ona aliae le faamai foi lele o le monkey pox. Faiga le faapea foi ita e leai ni monkey pox, na o chicken pox, a lea ua oo mai ma le monkey pox. Ia ua na o le chicken pox na o le tagi susu na o tatou. Leva la tama lena. Io leva, leva tama. A fai la si kau matuia o faiga le mea le monkey pox. E nisi o nai fanau aafia o le puipuiga lava. Afai foi o lena e maua nai ou alo i lea faamai, aua le ave i le aoga. Ia puipui lava e le gata mo ia, ia ae faapea foi nisi o fanau a le atunuu. Faafetai atu ai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, malo mo le auaunaga ma le tautua faifaipea mo lo tatou atunuu. Ia, faamalo foi i le tautua a le kamupani a le Uncle Johnny, taimi lava lenei, taimi vevela. Taimi o le vevela e matua manaia ai ia Uncle John, ia le gata i asokulimi, a i ai ma isi tele o isi. O mafaufau mai ai ia Uncle Johnny i o i St. George ma o i uta aua e fai si vevela. Ma o maua pe aga oo atu i o. Ia ae mo asiga o le fono, aua o lea foi o le a tapena le fono a le Ekalesia, ia aemaise foi o nisi o faalavelave, afea le tautua a Uncle Johnny, ia e maua ai le faamama avega mo oe. Ia, o nai a tatou paaga lagolago ia, ua afua ai ona tatou feiloai i lenei taeao fou. Ia, e matau atu se mau, lea foi ua i luga o le upega tafailagi nisi o le tatou atunuu ua faatalofa mai, ia ma mafuta mai lenei taeao manino, ao foi na faailo, ia aua le nofo silafia e le mamalu o lo tatou atunuu, ia aemaise nai a tatou paaga o lenei taeao. Ia ae ou te faamalo atu foi i le aso ananafi. Manatua foi le aso ananafi. O ia Sarah lea Taituave Fuimaono lea ua taunuu mai. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua i polokalama o lenei taeao. Faafetai Sarah. Malo, malo le mafuta mai. Ia, o Matavaifale, malo le soifua i le susuga, alofa atu matou uma i inei i Ausetalia, galuega faavaitaimi. Manuia fuafuaga nei aso. Ia, manuia Malo foi. Le galulue. Malo Malo le foi le tautua i le atunuu. Logo le tapena aua le faatoa ia po o le 3 po o le 4 lau faatoa ta i Ausetalia. Leonia Vaalele Feau. Ah, good morning Tapalama Semau watching from Auckland. Ia. Abraham Leilua, malo e lelei mai Nuku'alofa, Toga. Talofa lava i le lua Saselua, manuia lenei aso. Malo Tamasii. I, i pito Toga tagata e Sarah Tai Tuave, ah, Tai Tuave, Fuimaono watching from Hastings. Ia. Malo faafetai. Malo faafetai. Leonia foi lau toe faamalo mai soifua manuia i au lua susuga. Semamu Tapuala, ta manuia i le alofa o le Atua, manuia tiute. Alofaaga mai ia Nouata family, Aukilani. Ia, na alofa atu foi Leonia. Ia, o le susuga toeaina penisione. Alofa atu Tavita ma Tapuala mai Auae. Susuga Iosia Tai Elile. Iosia. Malo le soifua tama. Tia Kalolo, good morning, le lua Saselua mai Niu Sila, faafetai. Manumuipu, morning i lua susuga, manuia tiute ma faiva o lenei aso. Ia, o le usu fiafia, Aotearoa, alofa atu Samoa. Malo faafetai. Roberts Philly, good morning, malo faafetai. Pelenatete Mataio, malo le soifua manuia, Tapuala ma Semau, alofa tele atu maulua ma le polokalame matagofie faafetai. Faafetai Pelenatete. Ia, o Miu. Amosa faatalofa atu i le lua Saselua, malo le faamalosi i a oulua susuga, alofa atu mafuta atu i Clover Park i Manukau. Ia, malo faafetai Miu. Ia, lea faatoa mafuta mai le susuga toeaina penisione, malo. Alofa atu Tavita ma Tapuala, mai Auae, God bless, faafetai tele tama. Ia, o Leonia lava lea ua toe mafuta mai alofa. Aso Faraile, o le aso o le tatou soalepule, Tapuala, seki a tatou soalepule. Ia, na nei foi ia. Ia, na nei foi le tatou polokalame. Faaopoopoga o le polokalame o le soalepule. Lea la ua toe faamautu mai e Leonia le Father's Day. Niu Sila ma Ausetalia i le aso Sa nei. Sa, ah. Elisapeta Taula, ta manuia i lua susuga, malo le usu, malo le tautua alofa atu, aemaise Tapuala, ia, mai Long Beach i California. Malo Peta, faafetai tele le mafuta mai. E. Tau faapito, talofa le lua vaa seelua, se malo Tapuala, masia oe i California. E. Malo tau. Na o mea foi ia se koe fia alu ai se. Ah. E te ua koe alu atu le vaiaso lea. Iosefa Niupulusu, ta manuia i lua susuga, talofa lava. Talofa, Iosefa, malo, malo le mafuta mai. Penatete lea mai Sasao. Lele lau saunoaga Tapuala, tasi le aso sa o tina, ae tele aso sa o tama. Pei lava la e manaia le manatu lea. I. O le tele o aso sa o tama, o le faataua lea i le lalolagi o. I. Ia, Penatete lava le mafuta mai, sii mai lona ao. Ia, ma momoli mai foi a alofaaga. Tepora, Siaosi, Aleni, good morning Tapuala, mafuta atu i Aukilani, manuia le lua polokalame matagofie, God bless Samoa. Faafetai. Faafetai Tepora. Mavaega Safai, good morning from Christchurch, manuia le polokalame alofa atu. Faafetai Faamavaega. Malo le mafuta mai, Faamavaega. Manuia foi lenei aso mo ona fuafuaga. Tasi e loto talatau, sa tutusa aso sa o tama i nei ma Samoa, ae sa sui mai ia Aukuso outou i Samoa. O lona uiga o lea e alu a matou i Niu Sila ma Osi i le aso, ia, le aso tama sao. A. Manuia tiute lenei taeao fou, lo lua vaa seelua Tapuala ma le susuga i le faifeau. God bless. Malo faafetai. Alo Sio Lagi o Malo, talofa Tapuala ma le faafeagaiga a Semau. Malo lava le tautua mo le atunuu. Ia lea foi ua sauni le aoga. Talofa atu si ou tama i nai Malie ia Mapusua i Lagi o Malo, Toki Lagi Tama. Faatalofa atu foi si o matou nuu atoa i Malie. Manuia lava lenei aso. Malo Alo Sio, manuia la outou tapenaga mo le fua. Manuia le aoga foi lenei aso. Ioasa Isako, taeao manuia i lua susuga ma le polokalame, ia lea toa taunuu mai aiga. Maea galuega o le po i le Starkist. Alofaaga mo aiga i Neiafu, Sa Tuiatua, Savaii, Eva atu i Pagopago, manuia le lua aso, faafetai tele. Malo Ioasa. Malo le galue. Consuela Mariana Kato, talofa i lua afioga. Ia, mai Aotearoa, manaia le lua polokalame lenei taeao. Ia, tiga le pisi le galuega lenei taeao. Le mafai lava le fia matapatatu le manaia lua polokalame. Alofa tele atu mo ulua Samoa. Faafetai. God bless. Faafetai. Faamoe tauloa, Soalo, taeao manuia Tapuala, faapea le susuga i le Aoao. Momoli atu alofa i aiga ma uo, alofaaga ma le camp, ale autalavou laiti, Ekalesia Iesu Keriso le au paia, o aso e gata ai, Ia asu. Asu, ua. Amerika Samoa. Amerika Samoa. Asu. Malo. Area Augustino, malo lava manuia le aso. Faafetai faamoe tauloa, na faatumo ai ma le aiga. Tupunino, malo le soifua manuia, le lua vaa seelua from Sydney, Australia, manuia le lua aso, faafetai Tupu. Malo manuia faafetai. Foi lenei taeao. Samoa la mai Samoa, soifua manuia mo ulua, manuia le polokalame mai Amerika Samoa. Malo faafetai. Malo le mafuta mai. Sau tavui. Ia, malo lava i le lua vaa seelua, ua taaligoligoa lou lua siufofoga i inei i Alaska. Ia faamanuia atu ma faatalofa atu i si ou itumalo Falealili, o lo o faia lo latou faamoemoe nei. Ia, malo, malo, po o se sigafu'a Falealili pe a. Tasi na itumalo matua manaia le. Iva Kalameli Auvale, talofa lava i lua susuga, ia o lea la ta le fa, alofa atu i lua susuga manuia le aso, matamatatu nei Melepone i Ausetalia. Malo, malo Iva, manuia foi lenei taeao. Tipeni Maua, good morning i lua susuga, manuia le polokalame i lenei taeao, alofa atu mo oulua, aemaise nai o matou aiga uma i Samoa, from Tipeni Maua and team i Katikati i Niu Sila. Malo faafetai Tipeni. Ia, faagasolo pea ia le faatalofa le malu o le tatou atunuu, lea lava e maimoa Samoa i outou alofaaga. Sione Moala, Tapuala, ia, faapea foi ia matou te alofa tele atu ia oulua. Faafetai Sione, faafetai tele le mafuta mai. Aina Koveo nga te vaasaulalo. Na. Good afternoon to you both. Happy celebration to Falealili ia o nei. Saola. God bless you both and have a good day. Faafetai Saina, manuia foi lou aso. Malo faafetai, faamalo atu foi ma faamanuia atu le faamoemoe o Falealili numera 1. Pelenatete Mataio, tamulia i si o tatou faigamalo, afioga i le Palemia ma lona auvaa, ia ma aiga uma lava i Samoa. Faafetai. Tai, Faleaoga Kalolo, po Faleaoga, ia, lea lou mafuta mai. Christina Faniko, soifua manuia i lua susuga, alofa atu ma oulua mai Aukilani, Niu Sila. Malo faafetai Christina. Ia, o Pelenatete foi lea ua moli mai ona alofaaga i le tatou polokalame i lenei taeao. Sa ou vaavaai atu foi i le vaiaso na tea nei o faataunuu le faamoemoe o i latou foi e galue i galuega faavaitaimi. Pei o Falealili numera 1 foi. Lea sa auai atu ai le Palemia ma nisi foi i le faamoemoe taua lea. Faamalo atu ia i latou o lo o galue i galuega faavaitaimi, totonu o Niu Sila ma Ausetalia, faapea foi Amerika Samoa Starkist, ia ma le malo tele i nisi o galuega o lo o faagasolo ai. Malo lava le tautua. Fea lava le mea e galue ma e auauna ai, ia, manaia le mau o se tasi o alii. I le mea lava lea o le galuega, maua lou lou avanoa, fai loa. Ioe. Aua lava ne i e toe tuua se... Pei lava le feau o le taeao lenei. Ioe. Fai le mea e gata ai le mafai. Fai le mea e gata ai lou malosi, mea e gata ai lou mafai, ia aua a uma le taimi ma e alu ese mai, ia, ona le toe maua foi lea o lena avanoa. Ia. Ia, aua pei o le mea lea e i ai, e alu atu i le alatuga muamua, e pei a toe avatu, tusa o la e faamoemoeina i le mea lea sa... Ioe. Ia, ua vaai atu i le faamoemoe lea o Falealili, tele, ua fai si leva o galulue isi tagata i galuega ia faavaitaimi. Leva tele na faatino e Falealili. Ia, pei o se mea foi o se fai o le agaga faafetai e momoli le, a, i lea foi auaunaga, ia ua tele mea ua mautu a aiga ma, ia, nuu. Aemaise lava le afioga a Tuatagaloa. Ioe. Ia, ma le aufaigaluega. Ia, faamalo atu le aufaipisinisi. Ia. Aufaipisinisi laiti o faletalimalo. Ia, faapea foi motels, ia, ma le beach fale, ia, faamalo atu. Se ua leva ona tatau ona tapena ia mea. A, taimi ia na lockdown ai le atunuu, le laolao lena e tapena lelei ai lou fale ma mea uma. Lea la ua tatala, ia, taimi nei na o lou nofo lava ma e faatalitali. Tafe mai o faamanuiaga, ia, ae le aoga na toe minoi i le taimi lenei. Taimi. Ia, aua pei o le gaioiga la lea sa fai e isi tagata i le taimi na amata mai lava i le misela o sau ma le Koviti, o le faia lea o latou fale. O le tele foi o isi aulotu sa fai latou falesa i lena vaitaimi lea sa ofo ai le tele o tagata mai ua faaitiitia le tamaoaiga o le lalolagi, ae oo Samoa la i le alu i luga le tamaoaiga. Ia, o le tulaga lena, e manatu o le a taliu atu mo se tatou faafiafiaga, tapena mai le usasaaga se i vavae foe o le tatou kalaba. A o lo o maua pea le avanoa e aumai lau faatalofa o lea e maimoa atu le tatou atunuu. Faatalofa atu i le mafutaga faafouina, paia o le aufaigaluega, ia, o lo o potopoto i le laumua i Malua, ia, aemaise foi o le Kolisi Faafaifeau i Malua, ia, ma le tapena atu mo le Fonotele. Ia, faamalo atu le onosai, malo le lavapapale. A o lea o le a taliu atu mo sina tatou faafiafiaga o lenei taeao. Malo faafetai. Vai le faafofoga. Samoa. Fofoga Fetalai, ma le Taitai le Itu Agai, faapea le Palemene o Samoa. Ma Palemia. Paia ia Falupe ma le afaigaluega le Atua, o sui o Malo mai fafo le vasega o Faamasino Lagolago, Faalapotopotoga Faava-o-Malo, o e tumaoti faapea Konesula, o kamupani ma pulenuu ma e umia faailoga taualoa. Paia aiga ma latou tama, tama ma aiga, o Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, o paia na o lou Malo, ma le maama o te i ai le aso. Afio mai lau Afioga i le Alii Kovana, Afioga Togiola o oe lava le matua, Afioga i le Kovana Lutena faapea foi le Kapeneta, le Peresetene ma le paia i le Maota le Senate, Fofoga Fetalai faapea le mamalu i le Maota Sui, ma le Afioga i le Faamasino Sili ma lona Ofisa, o paia na Faigamalo a Tutuila ma Manua, o lo e tiu ai nei i le lalolagi atoa. O le paia lava lea ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, o Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua ma le Afioga i le Maopu, le Laana Tasi ma le mamalu ia Lifatui, le auvaa tootoo faapea upu i le Manuatele, le nofo a faafeagaiga lo latou tauasuina, le ipuvai o le ola i le Territory o Amerika, ina ia maua ni agaga o le Atua. Paia o le aso. O le paia malo faalologi. 13 minute lea ua tai nei le itula e 7. Faaviaviaga mai Sa Lui Manono. E pei ona maimoa mai ai lo tatou atunuu, fai si leva o le faaviaviaga lea. Pe a fua i ai le fua taimi, ia ua leva ona usuia le fono e le susuga ia Ulufale Petone, ia o lea o lo o faatautaia le tatou faaviaviaga. Ia, nai o tatou aiga i luga o le upega tafailagi, manatu lava foi o lea ua tuu mai le faatalofa, ia aemaise o lenei taeao fou, faaiuga foi o feau ma galuega o lenei vaiaso. Ia, o le aso tofi lenei i le isi itu o le lalolagi. Ioe. E pei ona i ai Tutuila ma Hawaii ma Amerika. Tipeni maua, manuia le faamoemoe o si o matou itumalo Falealili i lenei aso. Ia, faamanuiaga mai ia Tipeni Maua and team. Malo faafetai. Malo faafetai Tipeni. Iva Kalameli Auvale, alofa atu i si o matou aiga. Oi, ia, ai o vaega lea ua uma ona. Ia, o Losa Vaoliko Alofoe, faatalofa atu mo oulua i lenei taeao. Alofa atu, manuia le aso. Faafetai Losa, manuia foi lenei aso. Staka Landmate. Ia, good morning mai. Ia, o lea e faa good morning mai i lenei taeao fou. Ia, malo le soifua manuia uso. Manuia foi lenei aso. Losa Vaoliko Alofoe, ia, lena e soisoi mai. Se tu mai lalo ni se alofaaga lea ou te vaavaai atu e le i faalumamua lea ua paasi atu le Fialagi Malotau, talofa malo soifua manuia i lua susuga. Malo mafuta mai Fialagi. Faatalofa atu foi i lenei taeao. Ia, o Miu, a. Miu lea, Amosa lea, matagofie pesepesega faaleaganuu i le faalogologo atu, faafetai EFKS TV mo lau tautua, manuia le weekend. Ia, le isi na e soo atu ai i luga, na ua pasi mamao i luga, ia a lea e toatele nisi o le tatou atunuu lea e le i Nuu Aiomata Veletalola, talofa lava mai Seattle i Washington. Faafetai Nuu. Ioe, o mea a tatou e fai ma faapena, e fai ma alu solomuli. Ioe, pei e tau alu i luma toe alu solomuli i tua. Pei lava o le alii lea e faasaua le tatou mataupu lea e pei e tau alu solomuli i lenei taeao. Pelenatete, manuia le polokalame matagofie, Semau Tapuala, malo le tautua atunuu, masia atu lava Samoa le atunuu pele. Fatumaualua ma le Faigamalo Fast Family, le fale foi i Tuagane ma tai toalua, aemaise aiga uma lava i Vaiteleuta. Malo faafetai, Pelenatete, mo si ologa mahina. Talofa i lua susuga. Ia, si ologa mahina, talofa i lua susuga, malo le soifua manuia i lenei taeao. God bless, faafetai si ologa. O le tulaga lena, o lea ua tatou alu solomuli i luga i le tatou faagasologa o le polokalame. Ia. Ia. Siu Moleli, soifua manuia i lua susuga i lenei taeao fou. Ia le alii i mea uma lava, ia lea foi ua usu lenei aso i galuega i nei Blenheim, i totonu o Niu Sila. Faafetai. Malo faafetai Siu. Manuia foi lenei aso. Ia, o Afioga Tutui Tolovaa lea, good morning Tapuana ma le susuga i le faifeau, malo le soifua manuia ia te oulua, manuia le polokalame i lenei taeao, manuia ma tamata atu i Sydney, Australia, manuia le weekend, God bless. Ia, manuia foi le faaiuga o lenei vaiaso, Afioga, manuia foi ia faiva ma tiute o lo o feagai ai i totonu o lena atunuu. Mai ia Viliamu Toleafoa, good morning Tapuala ma lou sa tau, manuia le lua aso mai Melepone. Malo faafetai, Viliamu, manuia foi lenei aso. Ia, o le Ua e silasila la le toatele o le atunuu lea na misi mai le Iva Kalameli alofaaga i si o matou aiga Fasitoo-uta, ia ma si o matou nuu i Fasitoo-uta, manaia lava le polokalame o le taeao, alofa atu ma oulua, manuia lenei taeao. Malo faafetai Iva. Manuia foi lenei taeao. Ia o Tea Tairau, malo le soifua manuia ia lua susuga, God bless, matamata mai i Hamilton. Manuia oulua tiute ma faiva feagai ai. Faafetai ia Tea. Manuia foi lenei aso. Ia, faasolosolo mai lava. O le uso ia Robert. Peterson. Malo i lua susuga, manuia le lua galuega lenei taeao faapea foi le weekend, alofa atu. Faafetai Robert. E, e aka mo vikale la ua i Niu Sila. E. Isako Auvaa, morning. Morning, manuia le aso. Ia, manuia foi lenei aso. O le Paleo, good morning Tapuala ma Samau, malo le tautua atunuu, alofa atu ma tamata atu i nei Wellington. Aotearoa, faafetai. Faafetai, Olepa, manuia lau aso. Ia, i la lea na gata ai le faasolo maiga o latou ia. Malo faafetai Sa. Ia, o manatua ai lava le faitauga tusi foi lea. La e faatoa lou matua i ai o la e sese. O la e fai mai le toeaina e tatou faitau mai le fuaiupu 10 faagata i le 1. La e fai atu lou matua e sese. O le 1 i le 10 ma le toeaina tatou alu solomuli mai faapena. Ia, i lenei taeao, ia, tautuana lou saogalemu i luga o le auala. Ia, vaai lava lou saogalemu. Ia foi ua mo le le faitauga faa-Epelu e faitau mai faapena. Faitau faapena. E le pei o tatou e amata mai i. Ia. Ia, o le faa-Epelu mai. E lelei pe a faa-Epelu, leaga pe a faa matua silou. Ae faamalo atu ai paaga le tatou televise i lenei taeao. Tautuana lou saogalemu. Afai o lena la e tapena e te alu ese ma le fale, ia, vaavaai uma lava i vaega e tatau ona mautinoa, ia, e saogalemu ai lou fale. E le gata i Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao, ia, tautuana ma oe, se i vaai ane le auli, toe siaki le mea sa faatu ai le tulinamu, ia, se i siaki faitotoa o le fale, o le paipa, mea uma faapena, ina ia mautinoa e saogalemu, ia, ae te le i alu ese ma lou aiga. Ia, mo oe le tapena i le aoga, fanau, se toaaga i le aoga. Io. tulaga le aoga, na aumai foi o sao le aoga, aua e i ai isi fanau o la e omai i pasi, ia o isi o la e momoli mai lava e o latou matua. Ia a o maua foi tatou i le mea lea, uma ona momoli mai e le tama ma le tina e tuu lelei i luma o le gate, ia ae na ona mou atu lava o le taavale ae ese le mea e agai. Fuli mai loa oe tua, fai foi o oe uiga. A, ia e le o se mea lelei lena. E manatua foi le tala e lau lava e lulu o lau na e selesele. Ioe. O le mea lava lena e i ai tatou. Ia na e matamata foi lea i le faaiuga o le tausaga ae gasolosolo atu isi matua e faaula a latou fanau. Ia. Ae matua fa lou leo i lau pese. Ia ma le kiga o lima o le pakipaki. Ioe. Aua o le mea lena e maua. E te faatamala loa, ia na o le fa o lou leo i te auga pese, ia ae aunoa ma sou tu i luga. E le o se tala ole le matala o lea e fai atu, o mea ua tutupu, ia ma o mea foi na ui mai ai, ia e le tatau ona tupu i lo outou taimi, ina ua outou faatamala, aemaise se mau, taimi lenei, suiga ua i ai le atunuu, ia ma le tekonolosi ua i ai le lalolagi. Faigofie mea uma. Ua faigofie lava mea uma. Ia a faapea o le faiga lena e sau, ia, ua taunuu i le oki a le faafafine, a. Tausi, tausi ia fanau a lona tuafafine, ia, ai e mai le lipoti a le tamaitiiti e vaai atu le faafasoli. Matua faaletonu. Ia fai atu loa, o pagoa la le igoa o le tamaitiiti. Fai mai se pagoa. Ia vaai falaoa faapa, taitae uma. A lea aumai lou lipoti, na o le fa, fa, fa. A la la anga ou la pagoa fai ai. Ia o le fa falaoa. E sao ai la le mea lena. E tautuana ma oe e le faigofie. Ia aua le ngā taimi. No la isi ngā foi ali. E sao lelei. E le faigofie. E le faigofie. A maua le falaoa ma le paka matua. Pe a le McDonald ni taimi. Ioe. Pei foi la le matou atu matou matamata i atunuu la i fafo. O vaai ma le maofa. E maofa o koe ika. O ke maofa i le tau o o, a o ika le tau o le McDonald i nei. Ia so ia ia, o le tau lava o le soifuaga. Ae faamalo atu ai ina ia tatou paaga o lenei taeao. E faamoe afa le fitu mafuta mai ia le faatau o le ola. Ia aua foi le latou polokalame taulogo, ia mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Ia lea foi faatautaia e le susuga i le faifeau ia Semau. Ia ae manatu o lea la ua tapena mai nai a tatou faafiafiaga o lenei taeao. Ia ae maea le tatou polokalame lena o le faatau o le ola, ia e taualuga atu ai lava ma le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ae faamalo atu ina ne i le toe maua se ma taimi, ia o le afiafi ananei, aua ne i galo ia te oe tatou polokalame o le Soalepule. Soalepule i le afiafi ananei, ia tatou te toe faaauau ai, ia ma faaauau ai nisi o mataupu, ia o lo o fia manino ai lo tatou atunuu. O vaai atu ua alu le malaga a le toeaina i Niu Sila. Feiloai atu ma. Ia o le mea lelei. Mea lelei. Latou ia le aumatutua, vaeatu le sao, le faafofoga mai a le atunuu. O le travel lava. O le travel. Ioe. O le tafao ma toe mafaufau foi i nisi mea o le lalolagi. Faatalitali i le Alii. Fai le tatalo foi, enjoy le ia ou taimi e totoe. Ia, manaia. Enjoy your last time. On earth. Ia, ae faamalo atu ai i lo tatou atunuu, ia se i alofa ane Alii. Fai foi lena foi ua malaga atu lena taitai, ia, o taitai uma lava o lo tatou atunuu. Ia, ae mo oe lea e te i Samoa nei, ia, tapena lelei lau maimoaga i faafiafiaga o le teuila lea ua tapena mo lenei tausaga. Faafetai atu soifua maloloina, faafetai atu le tautua Uncle Johnny, faafetai ia te oe le maimo mai. A o lea o le a taliu atu mo tatou faafiafiaga, ia ona toe foi mai lea mafuta mai susuga Semau, ia ma le faataua o le usi mai a le maimoa. O lenei o la. Manatua uso e a e ulufale i totonu o le papaepae. Ia whangaonga o lou tagata ina ia toe whatumulia e le agaga. E tua e savai, silia se vai po se lima se i tautuana oe o le aoao malua. Te anavatau lea mo taua ia o tauina i le faigata ina ia iloa ai e paia le Atua le Tama. O lenei, o ou sau o te tautua ia. Ia ou filiga, faapei o Isaia, le perofeta, na vaai i le Atua. Te agasala, ona laugutu e leaga, ae tulai e tauave le galuega. O ai e alu atu mo i tatou, o ai e auina atu? Ona faapea atu lea o Isaia, o au lenei ia auina atu au. Ae tua e savali, sia se vai po se lima se i tautuana oe o le aoao malua. Te anavatau lea mo taua ia o tauina i le faigata ina ia iloa ai e paia le Atua le Tama. O lenei, o ou sau o te tautua. O lenei, o lenei, o lenei, o lenei, o lenei, o lenei, o lenei. O au lenei. Hey, ho! Down on the mountain, on the mountain, on the mountain, oh, down on the mountain, over the hills and everywhere. Go, go, tell it on the mountain that Jesus soon will come. Tell it on the, go, go, tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go, go, tell it on the mountain that Jesus soon will come. When I was a sinner, I saw both night and day. I asked the Lord to help me. And he showed me the way. To the mountain, go, go, tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go, go, tell it on the mountain that Jesus soon will come. Tell it on the, go, go, tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go, go, tell it on the mountain that Jesus soon will come. Go, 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 tell it on the mountain, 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 go, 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 tell it on the mountain. Gonna tell it, I'm gonna tell it, I'm gonna tell it, tell it, tell it. Go, go, tell it on the mountain. o le ola. Aua e te nofo leleoa i le pologa. Mo se fesoasoani, valaau mai le tatou laina o le ola vilifua 800 5433 po o le Facebook at Flow Samoa Life pe email mai foi i le Flow Samoa Lifeline at samoaonline.ws. Tatou galulue faatasi mo se Samoa ola saoloto mai le pule le ola. Tasi le ola le iloa, tele ola maumau. Nei faasalalauga ua mafai ona faatino ona o le lagolagosua a le UNDP Spotlight Initiative Project. Ia, toe tali mai le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, fiafia foi ua maua le mafutaga ma le faalapotopotoga o le faatauaina o le ola, ia, lea ua matou mafuta ma le susuga ia Tuaimau, ia po o le faletua foi ia Tamikisa, ia faapea le susuga ia Leala. Aua le faatonuina o le tatou polokalame i lenei taeao, malo le soifua manuia ia lua susuga. Soifua manuia i lau susuga i le faifeau i lenei taeao, aemaise foi o le maimoa faafogafoga a le atunuu. Tapuaiga a tama ma tina matutua i so o se malu, ia aemaise foi o auauna a le Atua i se fatafaitaulaga. Maua mai foi le tatou polokalame i lenei taeao, taeao le Aso Faraile, taeao puupuu, talanoaina foi e le tatou atunuu, ia aemaise lau susuga i le faifeau o lo tatou ia Setema. Oi. Ioe, tatou faifai malie lava lo tatou ia Setema. Sa tatou faatofa atu ananafi Ia, i le lio o faatofa, Aposo. ia, faatofa atu ai. Faafeiloai atu i tamaitai o Setema. Tamaitai o Setema. Ia, taua foi la lenei masina. Ia, o lea ua tatou tapena ai foi le atunuu i le, i le aso o le teuila. Ia. Tele mea le, le a foi nei polokalame a le tatou Malo e fai ai. Ia, a o lo o faaofiofi atu ai lava ma le faatauaina o le ola o le tagata. Ia. Aua ne i galo ia i tatou. O le faatalofa i lenei taeao, o le faatalofa e nanamu i le laei ma so o se vaega o le tatou soifuaga. Aemaise lava o lenei faiga o lenei vaiaso. Feagai ai o tatou i le folauga mai lava i le amataga o le vaiaso seia oo mai i le faaiuga. Ia faamalo ia te outou le galulue, ia aemaise foi o le alaususeu foi o le atunuu i feau ma galuega. Faatalofa atu ai le Faalapotopotoga mai le Taitaifono ma le Laulauafono, ia aemaise foi le Susuga i le Tamaitai Pule, ia Papalii, ia Tiumalu, ia Caroline Paul Archong, ia ma le Faalapotopotoga o le Faataua o le Ola i le taeao o le Aso Faraile, o a mai outou. Ia talitonu le faamoemoe o lo outou manuia. Faatalofa faapitoa lau susuga i le faifeau i maota gasegase. Ia. Motootua, maota gasegase i Tuasivi, ia ma falemai faaitumalo. Ia aemaise foi o tama ma tina matutua i Mapuifagalele. O a mai outou lenei taeao, ia o i latou o lo o feagai le tausiga i gasegase i so o se itu o le tatou atunuu. Ia, tatou polokalame o le faataua o le ola, faataua lau galuega ma lau tiute o lo o faatino e manuia ai oe, manuia ai foi lou aiga. Ia pei o le faatalofa lenei taeao. Ia, malo faafetai. Ia, ia ona masani ai le tatou atunuu, ia o le matou lava feau o le taulogologo. Ia, ma faamalosi. Ia, aua e lenei olaga tatou te ola ai, ia, e le asa ma faafitauli. Moni. E lelei le oo mai o faafitauli, ia ua tatou tapenapena foi e tusa ai foi ma le feau taumomoli a le Faalapotopotoga o le Faataua o le Ola. Ia, Tuaimau, o le a tuu atu ia i lau susuga i le, ia, po o lau susuga i le faletua e, ia, e te tolaulauina le tatou autu o lenei aso, ia, ona tatou talatalanoa ai lea. Faafetai lava i lau susuga Koloseta, tusa ai foi ma le avanoa. Ia, o lea ua faaautuina foi lenei vaiaso i le faataua o le ola, o le agalelei o se malosiaga sili o tatou otoa pe a tatou fesoasoani atu le tasi i le isi. Lea la ua filifilia ai ma le mau lea i le Kalatia lona mataupu e 6, o lea la ua faitauina le fuaiupu e 2. Ia fesoasoani le tasi i avega mamafa a le isi, ma faapea ona faataunuu ai le Tulafono a Keriso. Faafofoga mai, faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Manaia. Manaia le faamanatu o lenei taeao, o le agalelei o se malosiaga sili, tatou otoa pe a tatou fesoasoani le tasi i le isi. Ia, na ua faamanatu mai ia le tusi a le Aposetolo Paulo i le Ekalesia i Kalatia, ia pei ona faamamafaina ia le autu o tatou. Ia, o le olaga lea tatou te ola ai Tuaimau le ala, ia e le mafai lava ona olaola toatasi se tagata. E tatou te manaomia uma lava le fesoasoani. Ia pei o le mea lea e tau agai ai, E le faapea foi tatou te saili fesoasoani, saili fesoasoani so o se tagata tatou te tau atu i ai. O le mea lena e ala ai ona faifaigata ona faasoa le ia faafitauli o isi tagata, ia, ona o lona le talitonuina o le tagata lea la, e pei o le tulaga lea lea tatou te i ai. Faasoa o tatou, faasoa, ioe, e faasoa o tatou faafitauli, a ia faasoa i le tagata e tau ma le tagata ua e silafia, e te talitonuina. Puipui mai lava tatou mai mea foi lea o lou faasoa atu o lou faafitauli i le isi tagata. Ia, e alu atu lena tagata alu faasoa foi i isi, ia. Lelei lava lau susuga i le faifeau i le taua o lena mea. Ia e faaeteete foi i le faiga o le galuega faasoa. Ia nei pei ona e saunoa i ai i lenei taeao le maimoa mai o le atunuu, ia aemaise lava la le amataga o lenei vaiaso, o le faaiuga o lenei vaiaso. Lea ua feagai le tatou atunuu ma le masina o le teuila. Ia o lea foi ua tele lava ina tapena le tatou Malo. Ia le gata i lea lau susuga i le faifeau, ia o le vaiaso lenei, lea na faamamalu ma faataua ai e le tatou Malo le aso mo tupulaga talavou. Vaai le taua ia o talavou i le polokalame a le tatou Malo. E i ai foi se ekalesia la e faatauaina le tausaga atoa o tupulaga talavou ma tofiga. Ia, taluga foi faapea foi le ekalesia, le faatauaina o le tupulaga talavou ma lona valaauina. E taua la le tatou polokalame lenei o le faatauaina o le ola o tagata soifua, e taua ai so o se mea e te faatinoina. O le a lava le auaunaga o lo o e auauna ai, ia faia ma le faamaoni, faia ma le alofa, faia foi ma le agalelei. Aemaise o nai vaega ia e pei o lea e i ai tatou taiala o le taeao, o le agalelei o se malosiaga. Lona uiga, e i ai le isi malosiaga e sili atu pe a faapea e avea oe o se tagata e te faia se galuega lelei. E i ai le isi malosiaga e silisili atu, ese mai ma le malosiaga o oe lava ia e taumafai e pulea ma faatamaia lou lava tagata. Ae taua ia o le malosiaga lea e silisili atu, o le fefaasoaaiga o lagona ma manatu talafeagai, ina ia mafai ona tatou laveai mai ai se tasi po o se agaga foi. Taua la ia o le tatou le manulauti o lenei taeao, e mafai ai ona toe faataiala ai fanau, aemaise ia o le lau susuga manaia lea ua tatou oo i mea o tupulaga talavou. E foi na maua atu le tatou atunuu, o lea na i ai nai aoga e fai fevesiaiga. Lea la e matamata mai le taeao lenei ia faleaoga, ia totonu o aoga, ia aemaise foi o susuga i alii ma tamaitai faiaoga. Taua foi le tatou polokalame, o le faatauaina o le talavou, faatauaina o oe le tamaitiiti aoga, ma lou tiute ma lou gafa tauave. Lea la pei ona e foliga mai a le toe, o lea la a toe faatupulaia mai le mea lea, a taua le logologo, taua le faamanatu. Leaga o le mafaufau o le tagata e le tumau i se mea e tasi. Aemaise lava o taaviliga o fesouaiga o le mafaufau, e afua ai ona tutupu faafitauli. A o lou faia la o le galuega lelei, o lou agalelei i le mea lea la tupu, lea na tupu, o se malosiaga sili lea mo oe, ona e fesoasoani i le isi tagata ona avea lea oe o le toa. Faapea foi la o le aga faatamaitiiti aoga, fai foi oe le tamaitiiti aoga na fesoasoani i le isi ou uso a aoga, tama ma le teine aoga lea e matamata mai, ina ia mafai ona avea oulua o ni malosiaga maumaututu e fesoasoani ai i le isi ou uso a tama ma le teine aoga. E faapena foi i totonu o falefaigaluega. Le aga mai o le atunuu i le gafeau ma galuega o lenei taeao, ia avea i tatou o ni malosiaga maumaututu ma mausali e mafai ai ona e agalelei ma e fesoasoani i le isi ou uso a faafaigaluega. So se vaega lava e taua ai. Ia, o le pei o lea ua ou matogi atu le taeao, ia e fesoasoani ai foi Tuaimau ia ma se auafa foi a lau susuga i le faifeau, ia e mamanu ai le taeao. Faafetai. Ia, iloaga ua faasoa atu le ala i lea vaega. A tatou tilotilo i ai i le olaga lenei tatou te i ai, ua matua tumu lava lenei lalolagi i le le migao ma faigata. O lo o tatou taumafai pea e avatu le feau i lea aso ma lea aso, logologo puialii atu ia le tatou atunuu i auala e mafai ona tatou faia ia aumaia ai le filemu. O le auga ia ma le faamoemoe, a e agalelei atu i le isi tagata, o le isi malosiaga lena, o lea ua e faia atu se galuega lelei. Ae fai mai Iesu, amuia le tagata o le faatupuina le filemu, aua e taua o ia o le atalii o le Atua. A mai le manaia o le aumaiga foi o lea faamoemoe. O le kalikaga lea e manaomia. O le tatou taumafai lea e fai atu se auaunaga agalelei i le isi tagata o lo o manaomia le fesoasoani, ae aua tatou te taumafai e toe tuu atu i ai le isi avega mamafa i ona tauau e atili ai ona le mafai ona tausavali. Aua a tatou tilotilo i ai i le va o Herota ma lona uncle Abraham, i le taumafai o Aperahama e fai se auala e foia ai le fekauai ma le fevesiai i lo la va ma Lota, na fai ai Aperahama ia Lota, Lota, alu e tilotilo po o fea o eleele ia e te manao e fai ai lou fale ma e ola ai. E le i mafaufau Aperahama e fai se taua e sue ai po o ai o laua e nofo i le eleele lelei ae o fea e nofo ai. Ae fai mai na fai mai lo mai na fai atu a si koʻiga Aperahama oso loa Lota piki lava le eleele lelei a laugatasi ae tuu atu le eleele papa ma gaoa ai a. E le i faapea atu lava ia Aperahama, Lota, ia la e ave la le eleele lelei ae faafefea si ou uncle a. Ae fai mai na matua talia faafetai e Aperahama lea vaega a. Alu lea o Lota fai lona fale i luga o le eleele lelei lea ma faatulaga i luga i aiga. Ae alu Lota fai mea e tatuai ai ma ia ma osi ai lana taulaga i le Alii. A, i le eseesega la o le vaega. Tilotilo atu Aperahama, e le i popole Aperahama i le gaoa ma le a. Pau le mea e manao Aperahama, o le tausi o le filemu. A, ave le faamuamua ia Lota e fai ai lana filifiliga. O le isi galuega, pei o ituaiga aoaoga na e mafai ona learn mai ai tatou. A, o le tatou tilotilo i faataitaiga lelei sa faia e isi tagata, e mafai ona aoaoina ai oe. Ma o le malosiaga lena e mafai foi ona e faasaoina mai ai le isi tagata a Koloseta. E le o oe la o se palaai, pei o le faiga e Aperahama. E le i palaai Aperahama na ia faatino ai le vaega. Tau mai e i le toa o Aperahama. Tele le fatu o Aperahama na mafai ona avatu ai le malosiaga lea ia Lota, ina ia maua e Lota le fiafia, e le i manao e fekauai. O le kalikaga lea e manaomia e mafai ona tatou tauamoina ma tatou tauaveina, avatu lou agalelei ma lou alofa i le isi tagata, ina ia mafai ona tulai mai le tagata lena i se faamanuiaga silisili. Afai o a ni mea ua e maua, agalelei atu i ai. Agalelei ai. Aua i tatou faapei o le mauoa lea na fesili ai Iesu, po o le a se mea na te maua ai le ola e faavavau. Fai atu Iesu, mea uma lava, sau le tali, o mea uma lava na ua uma ona ou faia. Fai mai Iesu, toe tasi lava la le mea lea e fai, alu la e ave au oa, alu e tufa au oa i tagata na e te iloa e tatau ona ave i au oa. Na matua toilalo ai i ina ia le mauoa. Ua mafaufau, ia, na fai mai ua umauma lava mea na ona tausi. Ae na ona fai atu lava e tufa ana oa ia latou e makikiva, toilalo loa i ina. Fai mai, e tatau ona tatou fesoasoani atu le tasi i le isi, e faakupuina le filemu ma faatoilalo faafitauli lea e tulai mai sauaga. O le tatou agalelei atu ma faasoa atu, aua pei o le tele lava o mea e i ai, a fasi mai lava e le isi tamaloa lona toalua pe tuaoi lava, na o le tutu lava ma matamata. Ae a tupu la le faalavelave e te toe oso atu. O le a le aoga e toe oso atu ai o lea ua tupu le faalavelave? O le taimi lava lea ua silafia e le atunuu le numera a le Ofisa o Leoleo, le numera a le Faataua le Ola, e mafai ona aapa atu ma fesoasoani. O le taimi lava lena mo le laveaiina foi ma lou saogalemu, faia se galuega agalelei, o oe lava la o le toa pe a e vili i le ofisa. Fai i ai, faamolemole e i ai si tinā lea ua mafatia, pe i ai foi se tamā lea ua mafatia, e mafai ona tatou galulue faatasi e aumaia le filemu, ina ia fesoasoani le isi i le isi, ina ia mafai ona aua ne i tatou toilalo pe tatou te faia ni filifiliga tatou te afaina i lenei olaga. Ia pei o lau toe faapipii atu lea, lau susuga i le faafeagai. Ia le ia pei o le fesoasoani lea tatou te, e ala ai ona le avea le e le isi tagata le fesoasoani i le isi tagata, o le mea lea o le manatu faapito. Manatu lava ia na o ia lava. Ia pei foi ona malie le saunoaga a Tuaimau i le mea lea o le pagi mai a le tamaloa lona toalua, a o lea e i ai i le tuaoi. Alu atu loa le tuaoi ae faapea mai le tagata la, leai sau feau, alu leai, toa tele lava alii le. Leai o le fesoasoani i ai. Tusa o le feau lea e te alu atu ai o leaga la e fasi, o la e te vaavaai atu i ai ma e iloa, ia aua e pei la o ituaiga mea lea e tupu loa le faalavelave, a o la e i ai, ia. ia na tatou toe o loa lea ituaiga mea agailoa, agailoa, agailoa. A o le fesoasoani e pei foi ona taua e Leala i le fevesiaiga lea na ou faalogo foi i le va o tamaiti aoga. Ia ona o le tulaga lea e i ai tatou, ua vaitau nei i le tupulaga talavou ma e o lo o aooga, e le o toe fusu ni tagata i ni lima ma ni fusu le tagata i lona mafaufau. Sao lelei. Sue lelei le mea aoga, maua le galuega lelei, tausi lelei ai matua ma aiga. Ia o le a lau mea e maua i le i le alu faaaliali solo lou malosi, ia na maua le ave le malosi na e to lelei ai se talo ma taamu, se mea e tausi lelei le aiga, ae le o se mea lelei lena mea o le ia ma le olaga lea, ou te le o iloa po o le a, aua o lea fai mai le tala foi lea, a uo le gaoi ma le le gaoi. O le isi mea lena e tupu ai le faalavelave i tamaiti aoga, o le uo o le tagata tagata lelei ma le tagata faaletonu, ia na taaiga atu lea o le tagata lea lelei, taaiga atu i ae sa o le sa tau feuai fai e le tagata le le a mea lelei se fautuaga lelei, aua o le mea lena o lea e tupu nei i fevesiaiga lea i totonu o tatou aoga. E sao lelei lava le mea lea e saunoa i ai lau uso, manaia lau faamanatu, manaia foi lau lau fagufagu i le atunuu. Ia afua foi i le mea lea na afua, ia tulou lava ia nai aoga foi ma laumua ia na latou, o lea ua faalautele le tatou talanoa mo fanau aoga, mo fanau aoga. E i ai le uiga lea faale-mafaufau o le tamaitiiti. Aumaia ia le gagana faatamaitiiti tatou te e malamalama ai latou. E i ai le gagana lea faale-mafaufau o le tamaitiiti, o le ola mimita. Mita, ioe. O le faalialia vale. Tulou lava, ua tatou faaaogaina upu ia, leaga o upu nei e afu ai faafitauli. Upu nei leaga e le tamaitiiti foi lele alu atu loa na o le fia ua e fia lavea i se mea, tiga lava le o se mea ono a a lea o le a faaaliali ai le pei ona e saunoa a lau susuga i le faifeau, faaali ai le malosi. Ae le o i ai se mea o i ai se sootaga o mea ia. Ma la e tilotilo mai le tagata ua pei o ia e malosi. O le mafaufau lea faale-tamaitiiti aoga. Na manatu lea o le tamaitiiti aoga, o le au tago e faaitele o le aafiaga tele o le mea lea lau susuga i le faifeau. Molia loa oe i le Tulafono. Na e manatu laia lea, o lea ua uma le, lea ua faataunuu le malo, tulou, tulou ia le gagana, ua faataunuu mo le ola malo vale o le tamaitiiti. Matua loa, manao loa e alu i Niu Sila, pe manao e malaga i fafo, pe alu i galuega faavaitaimi, pe alu, pe ua fenei ua maua atu se isi avanoa, po ua liliu. Alu alu faiga o kilia, mulimuli ia le Matagaluega o Leoleo, ae alu atu. Lea la e pipii ala i i. O i la, na toe mafaufau ane ai oe, soli, o le mea lea ua leva. A na ua i ai le mea, le mea na ua ponatia ai lou lumanai. Na ua poloka la i ina lou lumanai. Talu ai, o lou mafaufau na o le taimi lava e te tiga ai. Ae manaia ai o le faasoa atu ai ma. Le na fele lauga lea Iesu, e le Mataio e 5. Amuia latou e faatupu le filemu. Ana e aga faapea la tatou te faatupuina le filemu, e manino ai leai se mea la e ono lavelavea ai fua. O le iloa foi, le iloa foi le toa na te pulea lona loto. Na le toa e ae le olo. E sili foi le leoleoina o lou loto, na e lo le leoleoina o isi e leaga e tupu mai ai le amio, vaai le tele ia o le sootaga o le mea. Ia aemaise foi la pe a oo i le taimi e fai ai fuafuaga a aiga, aua o le mea lea e tele ina talanoa, le ia le isi lea sauaga tele lea e tulai ai, le isi lea faafitauli e ono tutupu mai ai ia faigata ma fesouaiga, o mea nei o le tamaoaiga lea e pei ona e taua. Lea e fai atu loa, aemaise la o le faaiuga o le vaiaso. Lea ua tatou talanoa tonu lava la, le faaiuga o le vaiaso, e fai ai fuafuaga a le tama ma le tinā i le fanau. E fai ai le fefaasoaaiga a le tama ma le tinā i le tauia o le galuega o le vaiaso i le faaiuga. Ia la ua alu tama ua faatulaga uma mea uma, o sulu taeao faatulaga, ia tautuana alii a sau, lea ua faataoto fuafuaga nei, ae i le mafaufau o le tagata lea, e i ai le polokalame o lona mafaufau la i ai. Ae i le taeao manaia ia o lea ua tatou talatalanoa ai i le agai atu o le tatou faasoaaiga, e mafai ona fetuunai. Alu atu loa la i le afiafi, ua i ai ma le mea faaopoopo i ai. Ia o i ina la lea e tupu ai le faafitauli. Tuu atu loa le lima o le tina, ae pii atu ai ma le lui i tua le toeaina, vaai se mea lea mo au. Fua ifo le loomatua, e le o gafatia i le mea lea. Ia fai atu loa ma le isi tala sau ai loa ma le pisa i tua atu. A o le manaia ia o le tatou fetufaaiga o le taeao, ia e manatua ai foi le tama, la ua matamata sauni a le faigaluega. Oh, leai la e manaia le faamanatu loa faamanatu mai le faifeau ma le laulau, ma le polokalame a le Faalapotopotoga Faatatau e taatia le mea lea. Manaia o fetuunai foi lele faapena le tofa ma le uta. Te vaai la te foi mai foi i le fale. Ia e i ai le taimi te foi mai e te sau loa i le fale, la ua i lou mafaufau, ua muta le mea lea na e manao ai. Ia avatu i le tina mai e faafetai ai ia te oe le tama. O lou mafaufau lelei. O le mafaufau lelei lea, na ia aumaia le faaiuga lelei. Leaga o le mafaufau e le lelei, na te aumaia faaiuga puapuagatia. E manaia ia le nofo lava oe ma e mafaufau. Mafaufau loloto lelei oe. A e faatupuina le vevesi, o lona taunuuga, o le falepuipui. Falepuipui. Aua e leai se isi mea, lea e pei ona e saunoa. E leai lava se isi mea e sau ai le tagata gaoi gaoia. E le i sau faapea e sau loa ua alu la e faatupu. Leai, pau lava lena o le mea la e mafaufau ai tatou. O le isi faafitauli tele lea lea pei ona e taua mea ia o vesiga, o tatou tatou te le o e pupulu pe tausi le filemu, pe faatupu le filemu. Na ona o atu lava pue loa tuu i luga. La e matamata ai le tatou atunuu ma i latou la i fafo, le mataga tulou. Le vaivaiga o le mafaufau o le tagata. Aua e pau lava lea le mea e mafaufau ai tatou, na ona emo lava togi i luga, emo lava togi i luga. A o la e matamata i ai tagata, fai mai, seiloga lava tou te vaai e tuu le mea lea i luga faatoa tou iloa. E le tausia ai se filemu i lena mea, ae faatupu ai le loto ita o le tagata. Vaai le uiga, e tele ai o lona aafiaga pe a tatou fetalatala. A o le tatou saili auala pei o le tatou taiala, o le agalelei, o se malosiaga lelei, o se toa, na te faia o se galuega lelei. E pei o le toe faaopoopo lea e tusa ai ma le tatou faasoa, manaia le faasoa taeao. Ioe, manaia tele. Ia o le isi mea pito sili lava ona tautia i le taimi nei, ia aemaise lava mea ia o le alu i luma o le teugekolosi ma mea faapena. O le mea foi lea o le o atu o la e lavea se taavale po o se le avea le fesoasoani ae fai puega ata ma tuu. E le gata foi la i le fai puega tuu i luga, ae toe alu e alu ma faamatalaga. O kai se faamanualia o le finagalo o le tagata. Le alu i luma o lenei vaitau. Ia, a o lea foi na ou faalogologo atu ua aumai e Toaimau le tala lea i le alii lea na alu fai a Iesu. Ia, ou fai atu lava, ia ua uma uma ona ou tausi uma na mea. Ia tago loa Iesu tago sao lava i le palaka. Iloa lelei lava e Iesu le mea lea e pele ai. Fai atu, ia alu loa e alu tufa ia. Sole ae alu atu e le, fai mai e le mafai. O le mea lea e pele ia tatou, o le tamaoaiga, o le oa. O le oa. E le la na fai ai Iesu i le, sau la. Ko ou loiga lelei lava, le sao lelei lava oe, uma lea e tausia Tulafono. A ua ou loiga foi lava lou naunautaiga, sau la. Alu la e ave au oloa ia ma lou tama, tufa ma ta lima vaivai. Ae faalogo atu, ai, toe le mativa ai au i le mea lea. Ua i ai le tala foi lea, you been blessed to be a blessing. Blessing, yeah. A faapea ua tatou maua le manuia, ia, Faasoa. Faasoa le manuia ia manuia atu ai isi vaega. A tatou tilotilo e vaili le pogai o le, a, o le tutupu mai pea o ia ituaiga faafitauli faapenei i le va o aoga ma ua tatau ona iloilo po o fea tonu lava le pogai lea e mafua ai. Aua e i ai isi aoga, a, tulou lava le faafofoga mai o lea ua ta maua foi faamatalaga, aemaise foi totonu o aiga, a, e le faapea o matua uma po o faiaoga uma, a, e i ai isi matua, a o atu latou fanau e faamatala atu mea ia e tutupu, e ita lana tama, a, e faapea ifo le tama, a o fea mea e tuu ai lou, a, o fea mea, aisea mea na e le alu ai e faataunuu, pau lava mea o le kili, kili, a, pei o le tatou tilotilo lea i ai, o la ua faaosooso mai e le tama le atalii, ma lovale loa le tamaitiiti, sau loa i le taeao, ia, o upega la tafailagi pei ona e saunoa, lea ua faaaoga e tamaiti e fepasiai ai le method lea, tatou fetaui uma i fea, o le a tatou faapaana la le mea lea, a. O le mea lea nai ua aafia atu ai ma nai fanau e le i i ai, a, e le i afaina, e oo i isi aoga e le i i ai, ua lavevea uma atu lava ia nai isi aoga, a. Ae oo foi la i isi faiaoga, o le mea foi lena, a, o le tala lava lena e te faalogo ai, e le o outou o ni toa o le aoga lenei, o le aoga lenei e le i toa i lalo faatasi. E pei la tatou tilotilo i ai, o fea tonu le pogai lea e mafua ai pea ona tutupu nei sauaga, aua o mea tonu ia e tau o sauaga, e aafia ai le atunuu atoa. Na oo loa lea afaina fanau o isi, ia na o le tatalo lava o isi tama. A o isi matua, a o atu latou fanau e faamatala atu, e faasaufafai lelei i lalo ae fai le tala. Pei ona e saunoa, fusu muamua i lou faiai. Fusu muamua i i, e te le i latou te fusu i le fuafuaga faitele, na e latou te fusu i lou faiai. Ma o tamaiti uma lava e tilotilo ai i tupulaga ia e malo vale, e le iu lelei ni a latou aoga. Leaga e le o i ai ni o latou mafaufauga foi lele lelei i le tele o taimi e fight ai mo le aoga, ae o le mafaufau i taimi uma ma aso uma, o le fusu. Fusu, ka mafaufau e fai mea leaga, e faaleaga ai isi tamaiti, faaleaga ai isi aoga. A lea ua tuu mai ia tatou i le taimi nei, saili po o fea tonu le pogai, po o totonu o le aiga, po o totonu o le aoga. E tutusa uma lava tatou, a o le silasila a le Alii, o le ola ina ne i te i ua maumau ai. Ia aua e fusufusu lava, ua tele foi nai soifua o nai fanau ua maumau ai ona o mea ia o fusuaga i totonu, a ua tatau ona foia ma saili fofo, ina ia mafai ona aumaia i luga le vaega lea pei ona fai mai Kalatia, fesoasoani le tasi i le avega mamafa a le isi. E tatau foi la ona galulue faatasi matua, aua le toe faia lena poapoaiga. Aumai lou atalii po o lou afafine e talanoa i ai, ina ia mafai ona faasoa. Pei foi la ona e saunoa i vaega ia, e oo foi i ulugalii, i vevesi ma misa ulugalii, ua ave i luga. A o mea patino mo laua, e tatau ona soalaupule. A oo nei la ona toe lelei, e toe lelei ifo, a ua iloa uma e le lalolagi le vaavaa o le laua. E le mafai ona e aumaia le ipuvai ua masaa. E le mafai ona e tago toe faatumu le ipu lea na tumu i vai ia ua masaa i lalo. O faamatalaga ua alu atu ma mea uma, e alu atu loa, o le aluga lena e soo ai le lalolagi. E te fiu la e toe tau teuteu mai, o mea e patino ai le lua aiga, e tatau lava ona malupuipuia. E pele ia oe lou toalua, e te le manao e iloa uma e tagata mea ia e te lua faia. E oo foi la e pei o ata na e faasalalau. E i ai lava ata e tatau ona ave, e i ai ata e le tatau. Leaga o mea e malupuipuia o pelega a isi aiga ia tagata ia e faalavelave, e aafia ai foi o latou lagona. O lau agalelei atu lena, o lou malosiaga lena. Ae a e faia se galuega faatiga, o le tuuina atu lena o le tetele o le faafitauli ma le manua i le finagalo ma le loto o le isi tagata. E le o oe la se toa. E le faapea ua avea oe ma toa pe e alu e faasalalau mea na. Tau mai ai i ina lou vaivai. E tele lava le aafiaga na e te aafia ai, ua tatau ona e vili mai e talanoa mai ou faafitauli na, e avatu se fesoasoani a o se feau. Na i ai se soifua na faasaoina i le polokalame lea sa fai e le autalavou lea ua tatou a foi, le week a le youth lea e faaalu lava i le taimi lenei a latou polokalame. Se ai o se alo sa auai ai i le polokalame lea, na alu la ma le numera i le faatau a le ola. Na tufa i ai matou sticker, ia, o matou brochure e faitau ai, e na te iloa ai faailoilo o le tagata ua afaina ma mafaufau i le pule a le ola. Atoa ma sticker i ai le numera vilifua e 85433. Ia, o le tamaitiiti la lea, na mafatia lona tina sa alu ave i ai le numera. Mom, aua e te nofoai i ou faafitauli. Tago e vili le numera lea, atonu e fesoasoani i le mea na e tiga ai. E le o iloa e le tamaitiiti, a o la e vaai tamaitiiti i foliga o lona tina. O le agalelei o le tamaitiiti lea, na maua ai e le tina le malosiaga. Ina ua faasoa mai ma talanoa le faafitauli, ua matua fiafia, maligi loimata, se manu e maimau le ola, a lea e i ai le fesoasoani. E i ai taimi e aapa mai tatou fanau, talia lona leo. A tatou faalogo i tatou fanau, o i ina e auala mai foi le finagalo o le Alii i le isi taimi. Ae tatou te le faalogo loa ia latou, ia ua tatou faiaina ai foi i le vaega. Pei o lau faasoa atu lea, ua umi foi se faamatalaga. Lau susuga. Fia faaopoopo atu lava i le vaega lea ua manaia lava le mea lea ua oo i ai le saunoaga a le Tuaimau i tulaga lea i totonu o aiga. Pei o le mea lea lea fai mai Tuaimau e te le iloa lava tago e, leaga e i ai le gagana i totonu o aiga. E le gagana le totonu o aiga. Afai o la e matamata mai, le matamata mai le tatou atunuu. E laku loa le tamaitiiti, po ua fasi mai se mea, po o fea le mea e sau mai ai. O le upu lava lea a le tama e fai. E te le soo ia te au. Lea ua faaaogaina le gagana o aso uma. Ke le soo ia te au. Ke pala ai. O lea ua ia faatupu le ita, na te le o faatupuina se filemu. O lea ua ia tano e elieli le lagona lea o le tamaitiiti. Ina ia alu le tamaitiiti e faataunuu le mea lea. E ke le soo i, pe ke le soo i lou uncle, pe ke le soo. Aiga lenei e le toilalo. Vai lea la tele i o le kalaga i tua o le, tele tua o le kalaga i tua o le gafa o puapuaga. O lea o le aiga nei e le toilalo. Na te iloa le aiga i totonu o nuu e le taitai. O lea o le a, o le manu e tasi lea, na tatala atu ai noa ia punāvai o puapuaga. O le ia, pei la o le mea lea manaia ia o le faamanatu atu ai mau. O oe le tama ma le tina, sulu atu lou alo po o le a lava le, tautuana ma oe. E le o le faaosoina o le lagona ita, po o le faatupuina o le vevesi, a ia faatotō le loto maualalo ma le filemu i totonu o lou aiga. Pe ngā foi ugalii, ngā foi ugalii, le pei ona fetalai tuai ma. O isi auga le faapena, vevesi. Yes, vevesi, vevesi. Pe o foi e sii mai. O atu kai o le falemai e vevesi ai. E galo ia i laua, o le siosiomaga la e siosiomia ai laua, o la e siomia e tagata. E faalogologo ma matau ma faitau. Ia o le isi la e vevesi mai o vai vai foi mea luga alii. Vai foi mea. Ia e o mea faapena, e fua agai i ai le mafaufau ma fetuunai ai e tatou, aemaise lava. O le uiga la lena o le mea lea e pei e aumai, o le agalelei e fefaasoaai manatu ma lagona. A o le toa foi lena na te iloa pulea lona loto. Ia pei foi totonu o faleaoga, lea e manaia le mea lea, leaga e te iloa le, masalo foi o lea e silafia e lau susuga i le faifeau le mea lea. O le, o le, o le, o le, o le upu lava lea e aumai totonu o laumua. E avea loa oe ma tama tuai, amata loa ona e faaaliali le mea lea. Leaga o le mea lea, a o mai tua le aoga, ona fai mai lea, o tamalaiti o le fale. Ua leaga o lea na ou i ai i le taimi lea, o tamalaiti o le fale. O mai tatou ia e i ai le mea lea, e i ai le mea lea e faufau. E le o ne, tusa o le mea lea, a le ola ai la le tagata lea e alu atu, ona fasi lea. Ma e ke taua loa au, ma e makamaka loa la Vai o le tele ia o le puapuagatia o le mafaufau o si nei alualu toto. O lea na alu atu e atinae lona olaga i le mafaufau ma le tomai lautele ma le poto salalau, a lea ua faamuta i i. Ia na oo loa la i le taimi ua sauaina ma tagi. E alu atu la, e fai mai la, tatou e maua le tagata ia, alu le tagata ia. Vaai le upu, le faaaogaina e le tamaitiiti i totonu o le faleaoga o le gagana lea. A le o le gagana lea na fai atu ai le tama ma le tina. Pe a tago fetuunai le lo mafaufau. Ka ita le aoga le koe mafaufau a. A ou faia nei, o ka mafaufau, o ka se kemi ke le le fai mai, aumai le pili, aumai le pili. Aga faapea lau susuga i le faifeau, le matamata mai o le atunuu. Aga faapea na fai mai lou tama, son, sau, avatu lou pili lea, ia e fusu mai lava i uma lea tausaga o e fusu. Se manu e le maumauina sou taimi ou te alu e fai se isi mea. O se ata faataitai. A o le mea lea na aumai e lou tama ma lana taiala, son, toaga le aoga. E te maua ai le mea lelei. Lea la e pei ona o lau luitau lea mo tupulaga talavou, aua ne i avea faafitauli ia e ponatia ai le mea lelei e te faatinoina. Te ponatia ai lou agalelei ma lou alofa i le isi uso a tagata. Leaga o lea fai mai o le faatinoina o le Tulafono o le alofa. E alofa atu ai i le isi uso a tagata. Lea fai mai Kalatia. O lou ave o lou fesoasoani i galuega mamafa, mo avega mamafa a le isi tagata, o lou faatinoina lava lea o le Tulafono a Iesu. Ia e alofa atu i le lua te tuaoi. Ia e alofa atu ia te oe. E pei lava o oe. O le manaia ia o le, ua taua ua ou taua le vaega lenei, ona o tasi lea vaega e pito sili na manua ai mai ai i latou e valaau mai. Faafetai foi i le i lea foi afafine, i le taimi foi o faalauiloa ia, na tupu ai se lagona fiafia i lona loto, na te ave le laina o le ola e laveai ai lona tina. Masalo ana faapea e le i ai le teine le i i, ia tailo. O le upu lava ia tatou te talanoa ai, maumau e, maumau e. A o le aoga o le tatou talatalanoa i lenei taeao, ia le matamata mai o le atunuu, aemaise foi le tapenaga o le faaiuga o lenei vaiaso, ia aua ne i avea, aua ne i avea le lua va faaleulugalii, aua ne i avea le lua va faale faalegaluega ma so o se mea e te alu i ai, e faaafia ai lau fanau. E faaafia ai, afai lava o se mea e le pei ona taua e Tuaimau, Afai lava se mea tau lava o le lotoifale, omiomi mai upu o le atunuu, omiomi faaniu aleale. Omiomi lemu i lalo. E i ai le taimi e omiomi ai tatou talanoa. E i ai le mea lea na ou faanoanoa ai. O le pei la ona fai mai le tala a le isi toeaina, sole o lalo e maua ai malo. O lalo e te maua ai malo, e te le maua se malo i luga. Ae vaai lava le o Iesu e amuia latou e, e loto, e loto maualalo, ma agamalu. Se vaai le manaia ia o lena mea, e ta e fai latou mo tofi o le nuu. Amuia latou e loto mama, aua e po na o le tupua lele iloa le tagata. Tagata loto mama la ou te iloa atu le Atua. Aua le tele ia o le taua o le mea. Ia pei o le fesoasoani atu lea. Ia, malo faafetai. Manaia lava le faasoa i lenei ia, e pei o le tulaga lea e i ai e amata mai i totonu o le siosiomaga o lo o tatou i ai i totonu o tatou aiga. E pei ona fai mai tala tusi e afua mai i mauga tetele. O mea la la e vaavaai ai le tamaitiiti i totonu o lona ia siosiomaga, ia, pei foi ona lua taua ia tala a le matua lea e fai atu i le tamaitiiti, ia, o le ata foi lena e alu atu le tamaitiiti ma avatu i tua. Ia, e pei o le faatinoga o le mea lea o le fesoasoani, ia, e mafua mai ona o le alofa lea ua tuu i totonu. Ia, aua e pei foi ona tatou iloa, le fai mai le Ioane foi e 3, fai 16 le fai mai, faapea lava ona alofa mai, na ona alofa o le Atua i le lalolagi, foai loa. Foai loa lena atalii e, ina ia aua ne i, ina ia, o lona uiga, o le tatou galuega fesoasoani e faatino ma aumai ona o le tatou alolofa. Ia, ae ona o le tatou taimi faatulaga nei, ia, ae tuu atu po e i ai se isi mea e tatau ona, aua le tatou faasoa i lenei taeao, manaia tele. Malo faafetai, faafetai i lau susuga i le faifeau mo le avanoa. Ua taua ia ua suamalie lava lenei taeao. E pei foi ona fetalai foi ma saunoa lau susuga i le faafeagaiga. Ia o le taiala lava lea o mea uma. Lea e pei ona tatou amata lava i le upu a le Alii. E aumai e teuala ai la tatou faasoa. E le foi la na e faamalumalu i ai aao o lau susuga i le faifeau, ia lea e manuia ai Samoa. E tusa ai foi ma se le faasoa foi a le fetalaiga Tuaimau, le tulaga faatinā, le tulaga faateine talavou, tulaga faafanau. O le faasoa lava ia lea a Faalapotopotoga, o le faamoemoega ma le naunautaiga, tupulaga e o Samoa ma le tatou atunuu, tautuana lou tofi, tautuana lou tiute ma lou gafa ma lau matafaioi tauave ina ia manuia ai lou aiga. O le fesoasoani foi a le tatou polokalame o le Talofa Samoa, matua e, aua ne i galo ia te outou outou faiva alofilima ma lo matou matafaioi aoao ma faatonu ina ia mafai ona manuia fanau mo a taeao. O le naunautaiga lava o le Faalapotopotoga mai le Laulauafono ma le Tamaitai Pule ma le Faalapotopotoga, ia ola saogalemu le tatou atunuu, tafiesea ai faafitauli, aemaise foi tatou galulue faatasi pei ona aumai ai le tatou taiala, tatou maua lea o le isi malosiaga sili ona taua ma le lelei i totonu o tatou aiga. Ae o le agaga foi lea na naunau ai Keriso, o lou faatino le alofa o le Atua, faamamulu mai loa lona alu. O le alofa lena o le Atua. O lou alofa i lau fanau, faamamulu loa taiala lelei mo i latou e ola ma fiafia ai. Faapena foi lau savaliga, fea lava se falefaigaluega, se vaega o e i ai, ia fai i tatou ma malosiaga lelei e limataitai ai le lumanai, aemaise foi o lau savaliga i le faaiuga o lenei vaiaso. Agalelei le Atua i lau susuga i le faifeau, aemaise foi o le TV nei ma le tatou polokalame o le Talofa Samoa, aemaise foi ia mai lava i so o se fatafaitaulaga. Ia agalelei le Atua i ana auauna o lo o latou talaina le talalelei, ia aemaise foi o tatou Malo i ona tafaifia, aemaise o lenei vaiaso, ia le faamanatuina foi o le tatou teuila. Tasi lenei vaega e toe faamanatu le tatou faalapotopotoga, ia aua le avea le suamalie ma seetaiga o le malu o le tai taeao, e avea ma auala e lepeti ai le va nonofo, ia aemaise foi o le va tapuia, le va fealoaloai i totonu o aiga, a ia tumau le agalelei o le Atua. Ia fesoasoani mai foi le Atua i lenei faalapotopotoga, ia aemaise foi le Taitaifono ma le Laulauafono, le Tamaitai Pule, ia mo matou faatauvaa, ina ia mafai ona matou auauna pea lo tatou atunuu, ia se mafai matou te mafaia ai. O le a foi so matou vaivaiga, ia faamagalo lo matou mo matou nei o tagata faatauvaa i sausilasila ma saumaimoa mai. Ia o latou foi matamata mai i atunuu e mamao, fatafaitaulaga e fia auauna a le Atua, ia i ai le manuia o le Atua ia te outou. Ina ne i umi naua se faamatalaga i lau susuga i le faifeau, faafetai tele mo le matou avanoa, ia faafetai foi mo le faasoa mai foi a lau susuga, ia ua laei ai lenei laulau i le laei matagofie, aemaise foi o le faalogologo ma le maimoa mai o le atunuu i tatou galuega ma tiute o lo o feagai ai. Ia, pei o sa matou faamatalaga lea, ia ae manaia foi le pei lava na i ai le tapisa ai le tatou polokalame, o le tatou amata i le talalelei ma le upu o le Atua, a tatou faaiu i pesepesega o le faamalosiau. Ia la i ai le pese o le, ia fai tatou ma sulu e mumu, o lou agalelei ma lau faamaoni ma lou amiotonu, ia mumu lena sulu i totonu o tatou aiga, ia maua ai le nofo filemu. Ia, ma le agaga faaaloalo. Ia, ia o lea o le a matou lagi ia le pese lea ia fai ma sulu. Ia, mo tatou a tupulaga talavou, ia o tatou o sulu e mumu ia fai le ola e viia ai le Alii. O lona uiga a tutu le sulu, aua le tuua i lalo ae tuu i luga. Ae la tuu i luga e faalauiloa atu i le lalolagi ia galuega lelei, e leai se isi e na te fia faalauiloa i ni galuega faaletonu. A o le a matou lagiina lenei pese ia fai ma sulu e faaiu ai le tatou polokalame. Ia fai ma sulu e mumu lou ola ua fai nei, ia ou foliga ia Iesu i lau amio lelei, ia ave au pei se laau i lona lotoa, ia fua pea i fua lelei, ua ia manao manao i ai. Ia fai ma pesega malie, ia fai ia faalogo ai, o e mapuitiga, ia faapea i tanei, ia ave au pei se laau i lona lotoa, ia fua pea i fua lelei, ua ia manao manao i ai. Momoli le agaga faafetai tele i le faataua o le ola, le susuga ia Tuaimau faapea foi le susuga ia Leala, ia e tusa ai foi ma le tatou polokalame i lenei taeao. Momoli foi le agaga faafetai tele i lagolago o le tatou polokalame, Uncle Johnny,